Ei, Olli on siin ja praegu on juba sügis, natukene külm, natukene kõhe on ja hakkasin siin vaikselt taubit sättima ja siis ma jäin mõttesse, et ma nüüd filmisin 3. osa ka sellest Tagumiku ilukirurgiast, küll aga ma unustasin selle täiesti kuidagi tahaplaanile. Nii et nüüd saate vaadata siis 3. osa ja samal ajal mina hakkan sättima siis vaikselt 4. ja viimase osa poole. Ja tere tulemast 3. osasse, kus korrastame siis Aubi Tagumikku, teeme ilukirurgiat. Nüüd nagu mikrofoni videost oli juba näha, mul on olemas uus tagastange ja uus tuli. Nii et paneme need külge. Hakkame vaikselt siin selle Tagumiku kallal tegutsema. Nüüd sellel uuel stangel ei ole parkkandureid, aga pole väga lugu, sest et need parkkandurid nii vana ei töötanud, nii et ma arvan, et lihtsalt niputame need kinni kuskile sinna stangi sisse, jätame rippuma ja ongi asi vask. Aga enne veel seda tuleb autotee pealt eest ära liigutada, sest et ma ei mahu siia Tagumiku juurde ligi hetkel. Nii et ajame ta ettepoole ja nüüd on sinu töö öelda mulle, kui ma hakkan liiga selle ukse vastu sõitma. Nii et ole hea, jälgi. Ole minu parkkandur. No, ma arvan, et aitab ka. No, väga hea ju. Aitäh! Ning nüüd juba mahub ilusti siin taga tegutsema. Nii et, see tuleb ikka seest lahti teha. Ja, saame vaikselt pihta hakata, panna selle Tagumiku kokku. Et kõlbaks ka teistele inimestele seda autot näidata. Muidugi ega ma liiga palju ei mäleta, mismoodi ma kõik selle lahti võtsin, aga õnneks keegi filmis, kuidas seda lahti võtta. Nii et ma peaks lihtsalt tagurpidi vaatama, kes see võis olla. Mina ju! Oma videos saan vaadata, kuidas ma selle kõik lahti võtsin ja saan selle järgi tagasi kokku panna. Esimesed asjad kõigepealt tuleks ära võtta see katkene tuli, mille ma panin siia tagasi, et vaadata, kuidas kõik istub. Et me saaks uue tule panna. Siin oli mul 8 millised mutrid, mida ma liiga kõvasti kinni ei keeranud. Hops, 1 on olemas. 2 ja 3. 3, sest et 1 ma kaotsin kuskil ära. Muidu peaks 4 olema. Ops. No näed, sest et kui ma lasin isal selle doonortule tuua, ma ütlesin, et mul seda tulede plaati ega seda juhtmest ikka nagu vaja ei ole. Ma unustasin täpsustada, et mul on neid polte siia juurde vaja, nii et tuleb midagi välja mõelda. Võtame siit minu tulede põhja, vaatame, kumb neist parem on, kui mul juba valikut on. No ega siin väga vahet ei ole, võtame ikkagi enda oma. Paneks selle tulede plaadi hoopis siia sisse ja siis paneks tule. No, mis siin toimub? Võiks niimoodi olema, aga miks ta niimoodi teeb? Veidler, vaatame korra selle katkise tulega. No, need on ju täpselt samasugused. See katkine tuli siis siia istub. No, see on nagu korralikult siin ju. Aga miks see uus tuli siis ei lähe korralikult sinna? No paneme kinni siis need selle kruvi ja selle kruvi jätame siit alt lahti. Vaatame, mis ta siis teeb. No vaatame korra, kuidas ta pagassijoonega
No, ega ta nüüd muidugi ilus ei ole, aga midagi, ma ei tea, kas siis on vale tuli või midagi, aga vähemalt on ajutiselt midagigi. Hehe. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink. Nii, sellise stange kinnituse koht. Ja sinna on vaja igasuguseid neid klippe. Siukseid asju on vaja siia. Nii, mul on 1, 2, mul on 1, 2, 3 on veel vaja liida kuskilt üles, mis on siin ajaga igale poole ringi lennanud. Sest et need olid need, mis lendasid autoküljest ära, kui sai siin haamriga mõnuga pekstud. Lendasid siit klõrr minemana. Ja siis ma muidugi käisin üks viie siia sisse, üks viie siit välja ja siis selle siia sisse ja täna on jälle mingisugune 82 kraadi õudne. Ja kus on kõiksugused need klipid siin. Võiks ju juba nähtaval olla. Sest et vaata, äkki ma panen esiistmele. Siis ma panen mingisugused asjad, mis ma siit küljest ära võtsin, panin esiistme külge, jah. Aga neid klippe siin ei ole. Kas see tuli siia peale või? Jah, ja stange oli siin vahel, no. Mis siin toimub? See on see, kui kohe kõik asjad ära tehtud ei saa. Väga tüütu. Otsisin veits, leidsin igasuguseid kruve asju, mis ma olin ära peitnud. Ma ei tea, miks ma selle kätte võtsin. Korjasin välja oma miljonikasti, leidsin siit veel igasuguseid huvitavaid asju. Ja nüüd jätkame kokkupanemist. Mis ma leidsin? Mis peaga sa oled? Ei olegi, ma ikka 8 oled, jah. Leidsin veel ühe siukse poldi, et peaks siis mu tulele kinnituma, et ma saaks selle tule ilusti kinni panna. Aga mida ma ei leidnud, on suur hunnik neid klippe. Nüüd neid klippe mul on 1, 2 ja 3 ja ma mõtlen selle peale, et paneks siis äkki niimoodi, et üks äärde, üks keskele ja üks siis teisele poole äärde. Ja võiks ju kinni hoida midagigi ja siis tuleviku raames lihtsalt pean meeles pidama seda, et mul on neid klippe juurde vaja saada kuskilt. Ja noh, muidugi see ei püsi siin küljes, sest et see peaks kuskile, no vaatame, see peaks olema siis siin niimoodi ja see peaks kinnituma kuskile siia. Aga mul ei ole võimalik seda kinnitada kuskilt mingit moodi. Nii et see saab ka lõbus olema. Nii, nüüd võtame ära, selle paneme siia. Nii, see on keskel ja see on ka ääres. Nii, miljonikastist leian ma nipukaid. Nipukatega paneks need parkandurid kuidagi kinni. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Nii, ja see võiks jääda siis kuskile siia kinni. Kas mul on mingisuguseid suuremaid
teeme mingi mitmest nipukast siis. Tõmbaksti siia tagastange külge kinni ilusti. Selle stange tala külge, et kunagi hiljem saab lahti lõigata ja panna siis suue parkanduritega stange külgena. Nii ja siia stange lihtsalt peale. See alumine stange kinnitus siin kohas on ära väändunud. Nii et läheme õigesse kohta tagasi. Ja siis võiks sealt selle ära saada ka võtta, selle kruvi, mis seal oli. Hops, vana stange tükk. Prügi. Nii ja nüüd põhimõtteliselt võiks ju olla, et uus stange peale. Shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get on safe. So I'm taking 6. No see oleks nagu küljes, aga ei ole ka. Sest et ta ei ole siit kohast, ei ole ilusti kohakuti mitte ühegi auguga. Ja siit istub niimoodi, aga samas, kui natukene suruda, see auk istub kohakuti, aga mitte üks teine nendest aukudest väga ei istu. Mis võib olla sellepärast, et see tagumik on veidi sees, aga ei pruugi olla ka. Ämblikukene. Kui saaks selle nüüd ilusti õigesse kohta ja ilusti kinni, siis võiks ju täitsa okei olla. Muidugi sealt on see tulealune list, oota. Look at that! Nagu oleks uus auto ju. Peaaegu. Nüüd tekib mul tegelikult küsimus, et kas see stange oli siin selle logari taga või ta tuli siia logari peale. Seda ma nüüd ei mäleta. Sest et kui ta tuli logari peale, siis me saaks selle stange veel rohkem sinna poole, äkki augud ulotaksid ilusti kokku. Jah, ikkagi oli logari taga, nii et vääname veel veidina. Sinu võib siit vahelt välja võtta. Oota, aga skeems oleks ju võtta siit mingisugune nipukas ja panna siit nipukaga teda äkki kinni hoidana. Mis siit altpoolt üldse toimub? No, siin allpool on okei. No, nipukas hoiab teda siin kinni. Ja no, see on õige koha peal. Mis siin pool toimub? No, see võiks olla veits kõrgemal siit. Ops. Nii. Nüüd võiks saada teda ilusti kinni panna. Straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. Nii, äkki paneks siis selle kuidagi moodi siit kinni. No, see peaks siis oi, see kõik on nii kõver, et õudnena. Üks on kinni.
Nii, selle saime kinni. Hädavaeva võiks siit poolt saada, aga siit on kõik ikkagi nii kõver, et no mitte mingisuguse valemiga ma kujuta ette, kuidas ma saan. Paneme äkki selle logari tagant kinni asju. Noh, see oleks muidu peaaegu, kui aga siin on suur vahe sees. Ja noh, kogu see stange tahaks veits sinnapoole ja noh, ikkagi mul ei ole seda tulealust liistu veel. Aga küll ma ta panen mingi moment. Aga see näeb peaaegu automoodi välja, kui silmad kinni ei panna. No idee poolest see osa tahaks natuke ikkagi sinnapoole saada, aga noh, kui ma ütlen veidi, siis mingisugune sentimeeter 2. No, proovime korra peksta, vaatame, mis juhtub. Tahaks seda nurka saada sentimeetri 2 sinnapoole. Nii, tuli on neist ja ei ole siin enam midagi muud kui, et teine löök juba läks läbi põlvena. Või tõmbaks lihtsalt nipukatega kõik kokku. Kas ma üldse saaksid kuidagi niputada või? Kuule, aga see keskmine nipukas, mis seal on, see natukene nagu see 2 ju. Paneks siit niimoodi. Hops. Ma panin siit kondapoolse logari, keerasin enda arust kinni. See kukkus nüüd, liigutasin natuke, see kukkus nüüd küljest ära. Ja see logar peaks olema siis see, mis ei ole liiklusõnnetuses osalenud. Paneme siis põhjalt kinni. Ja kus auk on? Nagu lihtsalt siit selle kõrvalt ka ei olete kinni panema. See ei tohiks ju kõver olla. Seal ei ole seda klippi ju. Nii, ma tean, et seal on klipp olemas. Või olete sinna. Ei ole huvitav, et nagu juba siit kohast või isegi juba nagu peaaegu siit kohast on kõik see väändus. Hea meelega paneks nipukatega kinni, aga ma väga ei mahu sinna vahele. Kas või ainult ajutiselt nipukatega kinni. Siit isegi kui ta on ajutiselt nipukatega kinni, siis ta vähemalt ei lenda nagu minema. Kindlasti ei ole perfektne, aga midagigi. Palju hullemad autod on liikluses kui see. Noh, võiks kuulema olla, vaatame kaugemalt. Paneme selle tule tagasi ja siis vaatame edasi. Ja see asi tuli ka tagasi panna veel. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop up. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to.
ei usu, et see auto kunagi mingisuguses liiklusõnnetuses on osalenud. Jumala idekas. Perfektne. Mis see pisike vahe sinna? Keda see kotib? Mis mõttes see käi kinni? Jumala suva ju. No nii, mis see seis on? Masendav. Seis on masendav. Uus stange on, mis on ühes tükis. Aga see pagass ei istu kõige paremini. Siin on ikkagi päris suur vahe ja see ei lähe rohkem lähemale. Uus tuli, ma veel ei tea, ikka võiks töötada. Minu kõige suurem mure hetkel on see siin ja siis see fakt, et ülevaatusonudele ei meeldi see. Küll aga ma olen palju hullemaid asju näinud, pagass käib lahti. See on lihtsalt see, et see on kole. Asi, mis mind nii väga ei murjenda. Sõbra poiss. Suuresti juures, et siit nagu korralikku saada, mul on vaja ikkagi uut tagaluuki koos hingedega. Sest et see istub veits vildakalt siin peal. No. Siin on niisugune suur vahe. Mul on vaja ikkagi seda tagumikku väljapoole tuua mingi moment. Aga praeguseks on good enough. Seest poolt vaadates siit ei paista mingisuguseid õhuavasid, nii et ja muidugi kõik see pagassi sisu ja kõik need plastikud seal, need tuleb ikkagi ilusti oma kohale panna. Aga tänaseks ma lõpetan. Ma vaatan, mõtlen natukene kogu seda situatsiooni. Tegin video, näitan mingisugusele ülevaatusonule, et kuule, kas see on nokk. Ja kui ei ole, siis tuleb midagi muud välja mõelda. Kui saab sellest mingisuguse väheohtliku või mis iganes kirja, siis on täiesti suva. Põhiline see, et ma saan sellega legaalselt sõita. Ja ma ei viitsi sellest mingisugust kuutesedat parti teha lihtsalt selleks, et see näeb nagu enam-vähem okei välja. Kui siit tuleb mingisugune 600 osaline nagu seriaal või mis iganes, siis võiks juba ikka kõik ikkagi tutikalt korras olla ja ma ei tea, mingi tuuning tuled või ma ei tea, mis asja. Minu eesmärk on see, et ma saaks lihtsalt nagu ülevaatuse peale, see ei pea olema nagu puhas, et seal võivad olla nagu väheohtlikud vead, aga see on veel okei, aga nii, rääkisin ülevaatusonudega ja nad ütlesid, ma muidugi näitasin pilte ja nad ütlesid, et nad tahaksid oma näpud külge saada sellele autole. Et ideeliselt on see tagaosa just kui põhimõtteliselt iluvead ja ega sellel väga vahet ei ole. Küll aga kui mul stange seal täiesti lotendab ja on tõesti ohuks teistele liiklejatele, siis ega ülevaatuselt läbi ei saa. Nii et mingi moment tuleb käia ja näidata siis ülevaatusonudele ette. Senikaua, kui sul meeldis see video, sa võid julgelt panna sellele like'i. Kui sind huvitab, mis saab Aubiga või mõne minu muu autoga, siis võid kindlasti subscribe'ida minu kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Ja alla kommentaariumites võid sa märku anda, mis sa arvad, mida ülevaatusonud ütleksid selle kohta.